Nggak kelihatan belakang banget. Nggak kelihatan kan? Enggak. Iya. Lu kagak atur? Hah? Lu nggak ini atur biar kelihatan? Ini kan boleh. Tadi kan ngamplek. Pantesan goyang. Ininya tuh pecah tuh. Pecah? Iya. Pengen gua ganti kacanya. Lu pakein lem Korea nyo? Hah? Lem Korea? Iya, gua lem Korea isinya. Tadi kan ngempek bawah-bawah. Soalnya dia benar-benar keras banget, kacau. Lihat tuh, efek depan tuh. Ya kan spionnya lebih dari setir kan? Tinggi dia ya? Hah? Tinggi. Iya, tinggi. Ya, ngobrol di jalan. Berhenti langsung ini. Gue malah takut begini nih motor. Ya gue malah takut motor begini. Udah misalkan main kiri, maunya kenceng mulu. Oh, ayo kenceng. Enggak. Weh. Kalau di bongkar, Apa nih? Iya, kalau dibongkar kenceng. Iya, jadi kayak mantul-mantul. Soalnya gue tes sama NM baru. Oh. Di ini orang mungkin dia telat kali ya. Gua kasih start duluan dia. Iya. Di Pramuka. Terus? Udah gua ini. Kena? Balap, emang disuruh sakiting. Nyobain gitu? Iya, tes-tesin aja, Bang. Kalau masih kalah ke gua ntar. Iya. Testing lagi ya. Sama apa lagi ya? Zigzag. Menang? Kena. Gua buntutin kena. Nggak kena, nggak ini baki ya, yang penting nempel ya. Iya. Bet enak gitu, cepet. Tapi kalau gua ngerasain Lexi kayaknya nggak enak aja gasnya. Nahan. Gue nyobain pakai punya Willy agak enak. Mau nyalip nggak enak. Dia motor emak-emak kayaknya dah itu. Hah? Motor emak-emak. Iya sih. Emang kalau buat mama, bangku depannya tinggi, gua aja jijik. Gua aja jinjit, itu kagak enak banget. Hah? Iya, nggak enak banget. Aero kagak jinjit, pakai Lexi jinjit gua. Aero juga sama. Yang tahunnya bintang tuh. Kenapa? Agak pendek. Iya, joknya juga kelihatan banget dia agak ini. Jadi tahun berapa emang NMAX? Oh, ini terakhir nih. Oh, yang terakhir. Ini rilis yang baru. Goyang ya? Hah? Goyang anginnya, kenceng banget. Goyang. Murah-murah. Hah? Murah-murah. Iya kan? Lu mau beli apaan aja? Kagak, doang. Soalnya yang distro-distro Bandung ngambil Tanah Abang semua. Emang iya? Rata-rata iya. Distro Bandung? Iya, distro-distro Bandung. Oh, Tanah Abang. Buset, nempel amat bang. Keren gue tuh yang di Bandung-Bandung ada ini anak sendiri di sana. Ambilnya di mari juga. Mari juga. Kan banyak razia lewat jalur atas. Hah? Ada razia. Apaan? Iya ada razia, dia lewat jalur atas. Udah pernah lu? Hah? Udah pernah? Nggak kena. Enak aja. Hah? Kayak luar negeri. Gue sekali, cuma malam. Iya malam. Malam ada razia. Brrr, rumah kenceng banget nyong anginannya, pakai beat. Iya. Gila. Kayak mau melayang. Nah, enak sih, enak emang. Kalau malah apa tuh kalau mendung, cuacanya mendung parah nih. Iya. Kalau gerimis. Lewat dah. Lewat. Kalau cerah begini jangan dah. Pasti ada depannya. Pasti. Ini sen hidup kan ya? Hah? Sen hidup kan ya? Hidup lah. Dua-duanya? Iya. Gue kadang sama motor begini kedernya. Biasa pakai beat kan di kanan kiri tuh. Gue suka nyariin. Ini kan di bawah kan dia. Kok sen gue mati? Oh iya, gue pakai aerox ya. Nah, gelasnya dicopot. Lu copot? Iya. Emang apa? Boros? Iya, kalau azan tadi pasang dia ngedip. Jadi bawaan itu kan beda. Jadi azan harus dicopot. Ya, bocor. Variasinya tuh nggak kepake. Iya. Kalau pakai azan. Makanya nggak ngedip. Ya Allah, kagak bawa mantel lagi ya. Lu bawa mantel satu ya? Apaan? Lu mantel satu ya? Apaan? Lu mantel satu ya? Mantel. Mantel, mantel. Mantel. Nggak pernah bawa mantel. Nggak bawa? Oh, hujan aduh. Aduh aja deh ya. Pakai Bandung lah ini. Hujan aduh aja. Makanya hujan Bandung. Kadang malamnya kayak semalam kan. Malam bisa tuh. Bagus banget itu. Buat YouTube. Judulnya apa? Hah? Judulnya apa? Tergantung lihat inian. Hah? Lihat sikon. Enaknya kasih judul apaan? Kan harus kadang gue ini dulu kalau mau apa nih upload nih. Gue nyari dulu nih di pencarian apa nih yang bagus nih. Ntar ambil buat judul. Itu jatuhnya kan CEO juga, CEO. Iya, bisa buat thumbnail juga, bisa buat judul, bisa buat inian apa namanya, deskripsi ya, bisa semua. Oh, ini kabel apa? Ini kan gua kagak ada iniannya, ini buat mic-nya. Oh, mic. Ini mic. Kemarin gua kan beli, salah gua beli. Jadi yang gede. Ini lubangnya yang 2/3, yang kecil tuh jacknya. Sekarang ada tuh yang helm yang sini ada ini nih, mic-nya buat komunikasi sama yang belakang ya. Intercom. Itu apa tuh? Intercom. Harus punya helm yang sama juga ya biar bisa ngomong. Harus punya ituannya. Bluetooth. Intercom itu. Oh. Nyambungin dulu gitu. Iya.